Ia, ile sua famanu malo tato ali Yesu Keriso le ne foi taiao. E toi whatalofa ma toi ofo whatu foi. Ia mani mamalo le tato le tunu. Ia me se foi o le tino Keriso lo whapena o na nopia iai tawhai fia o le neila roranga. Ia, malo afu ai lau o maua le nei taiao fou ma le nei taiao matango fie. Le aso o toi whaopopo e le tu e lo soifua ma so matu wola. Ia o mawhai foi o na tato toi whaasanga e lungo le tato TV Kerisiano, ia po le tato grupo Kingdom TV channel. Ia wa lava le whaasoa ino le upo le tua. Ia mi se foi o le tato tatala noa ile le lei, ma le wha maoni o le tua. Ia aola ne ia penao le whaatalo whaatuai, ia maofo alo whaatuai le sua whamanu malo le tato liko Yesu Keriso. Ia malofo lau o leo tato ia i fo ile lona lua masino le tau sanga. Ia, vai wala la fo yaso. Wa papu fo yaso le soifua. Ia e whaftai le tua. Lo mo fai lava ona ta ina lo soifua ma so mato wo. Ia, e anga ile e ala ile anga le mai o le tua. Ia mana le tau singa ia te tatou. Ai manatu la por kalame le tai aule de. Le to so onga nei o le tatou ta upo pe o le tatou talo no ine le vai yaso na tu atu. Ia e le ese tatou por kalame le vai aso le tene ia ona sa tu no afo pe sa tu ngia fo ile tato TV le na vai aso le atu nei ina oni se foi por kalame mani se fu fo ma sa yai ai tal tonu fa mo ia sa yai pele anga le leo le tu ia oe mau fu fuanga mau por kalame ma me o ma sa ai sa le tu no ina i tato le tua sa yai pele a o le tu lunga ia te tato sa mu fo ilo na anga le nei malo na lofa nunga i lo soifua mo lo tatu wola. E wena me vesi le lalorangi ma mea lo tatu wa ai atu iai. Ma le aia se vai panua o le lalorangi leo vesi. Ua tau, ua vesi umalava mea uma. Ia ai whaafitai le atua lo iai pea le anga le leo le atua. Lo toa pea lo finangano. Lo toa pea lo loto. E ala i so sani o le anga pa i o le atua ia te tatou. Te au nei. Ia au na tatou o le atua. Si o tatou whaafitai fo i le atua. Ia me se foi o lona so sonino i tatou i mea uma tatou te iei a foi mai ia ona tatou o le tatou ta upu pe o le tatou talo no ina le taeao le nei ia fia foi ia e o matou loto ia te oiro matou tua le nei taeao ala fai mai foi lau whanau o matou wheala mai le nei taeao fou le aso e toi whaopopo le ia i o matou ola a te ia e o matou loto ia te oe te maua o matou toi maua le ola ma le malosi mai a te oe awa o e lava le atua na e leo na e pui ma e lavea i matou a o matou momoe ai le po na po le nei o matou toi ala fai mai le nei taeao fou ma le nei taeao matou fie e ao na matou whapeae ia fo i atua le vi inga ia te oe o le whamanu ma le whaafitai ua e ao lava o na whaasirisiri ina le vi inga i tu ina atu i lau fio ai o matou whaatangisia oe nganga pa ia le nei taeao fio mai ia te i matou e maisi o e o whaalongolongo mai foi o lo mai mo mai ia whapena o na mo mori le whiaua lau fio i o lato loto mo mātou tangata te ito tasi a wā o mātou lava le tua o ni mea whai ngā ruenga i o ao mātou te mori mawina lo le leima lo wha maoni mātou wala au ia te oe whiso soani ina i mātou e mesi o lo wanganga pa ia e wheta lai te ito tasi ia te i mātou awa o a me tutupu le lalolangi le nei, e tasi alo mātou o wala i le langi, wana o e lavo Yesu o le ala upu moni ma le ola, mātou te sao whanga ai le ola e whaavau, e a mātou te lia o ke riso whai maali ima whaola i o mātou langa, mātou kan awa to ia te oe le nei tae ao le tu, e ala i lo suafa Yesu. Bene. Ia, o le o tātou, iai le tātou por kalame le tae ao le nei, o lea tātou te le tusi a Jeremia, taulia le sa tātou tala noa i le wala awino i Jeremia. Po le totofi ina e le tua o le au auna nei o Jeremia. O ia fo i o le tangata ua ave i aile wha moe moenga. O ua tuu i aile tali tonunga o le tu. Ona o ia o le tangata sa tofia e le tua o le whana mai. E peila o le au tu o le tātou mta upu le tātou te tala noa ai mo tātou whasoa. Mai, ia tātou tu mau i le wala au na wala awina ai tātou e le tua. Amene. I o tātou tu mau i le wala au na wala awina ai tātou e le tua. Amen.
Aleluia. Peina tātou tala noa ina ua tōwhia e le tua Yeremia. Ma whanau mai e Yeremia e lona tina. Ai sai ai le tala Yeremia na whai le tua. O le bala wino i tātou e le tua. A oina te tofi tātou e le tua, pa wha mea lo whaina i tātou e le tua, e ala i luna whina ngalo ma le mea lo ta oto ai le loto le tua i ate koe. E whata unu ina ai le poro kalame, po le mea lo whina ngalo le tua, e whata unu ina, po se whi au e momoli se nu. Po se fe au e a mai e le tu e momoli tono le e kale si. Po se fe au fo ufina ngalo le tu e whao ngā i nai mo e o lo wha pēnā o na fia maua le fisoasani. Pēla o na tātou ia i le tātou mta upu le Yeremia momi. A wao le au ona nei. Mta o tia fo i le ngā lue o le tu e tono le nei fo i au ona po le nei perfect. Aleluia. A wao e whai tau e le tusi le nei. Amen. I le tofi e ina o Yeremia e whai matu, o ia whai ma perfecta. Amen. Na ele taimi na whai e le excuse a Yeremia i le tu. Amen. Na ele taimi na ua tofi e le tu a Yeremia. A wālena e whai tau na ta upu le Yeremia ma ta upu momu. Na e whapea mai e le tu a Yeremia. Na o tofia oe a ele whai oe. I le manawa rotina. Amen. Ai vai la foi upo fana le tato tusi le fai mai. Na o mai foi a te le fionga Yehova u fa pe mai. Na u loa oe, a o le fai oe a i le manava. Na u fa pa ia ina oe, a o le fa na mai oe. Na u to fia oe fai ma perfecta in no. Amen. Aleluia. Ole fa manuia lea. Po le blessing le ala u fa manuia ai le tua ia Yeremia. A o le whanau mai. Aleluia. Ai sisila la whai upo e ono na sa wai le whai upo e ono. Whai mai. O na au whai atu wai leo. O Yeremia la leo kali lea kua. Wai mele whai upo e ono. O na au whai atu lea. A we lea li ia Yehova. Pauta. O te leilo o na tautala. A wa o le tamai titi. O na wheta lai mai ai leo Yehova i atea. Awa e te whaapea o a le tamai titi. A wao i lato uma o te awina atu wai. A wao i lato uma o te awina atu wai. Oi, e te alua i lava iai. O mea uma foi o te whai atu wai ate oi. E te whai atu wai lava. Awa e te whewhe i ate i lato. A wa o te i ate oe e lavea i ate oi. Ua wheta lai mai ai i opa. Amen. E ei le teimi e whapena o na I ele te me wala wina i tātou po ua whina ngalo le atu e whaonga ina I tātou I rana au mana na ngā wea. Ia o kā kōwho isi kai mo keller ka kōwhai excuse. Amen. E ia isi te me whapena o le te mitonu ale o whina ngalo le atu e whio whaonga ina I. Ia a ua whai e fo excuse al tangata I. Peila oi. Ale o whai mai ia. Ale o tali atu Yeremia I le atu. Mai. Aleluia. Fai upe ono na u fai atu wai. O na u fai atu wai lea. A wele li ia Yehova. Pauta o te lei loa o na tautala. A wawa o le tamaititi. Amen. Pauta. A wā Yehova e pauta o te lei loa o na tautala. O wa o le tamaititi. Aleluia. O le ngalua mai o le tua I lo wala awina. Ma le tofia ino au I se matata po o se meo fina ngalo iai le tu. E le o sila le tu e le tūnanga I te ngalue ei po le ale tu ai ngā vaenga o le kalesia po le ainga I te ngalue ei. Amen. Ai o lo sila le tu e le tangata e ioe atu o ia I le mea lai fina ngalo iai le tu e whao ngā inai lona tangata. A wā lepe o ne whaafonga mai tai au le tātou mta upu le. O leo o tali atu Yeremia I le atu. Ma le tua. O ke le ilonga kaukala o se komatiki. Ai whaalongo le tala le atu. Le whaia Yeremia. Amen. Pai upo e fitu. Foi mai. O na whetalai mai ai leo I opa I ate. Aua e te whaapea. O au le tamai titi. A wā o lato uma o te awina atu iai. O te awina atu iai oi. E te alu lava iai. Mea uma foi o te whai atu wai ate koe, e te whai atu wai lapa. Amen.
E whaonga e le tua le. E ka maikiki. Pe a whai. E i oelo na loto i le mea lai fina ngalo ai le tua. E whaonga e le tua le tala mopo. Pe a whai. E i oe fo ilo na langona malona manatu i le mea lai fina ngalo ai le tua. E o fo ia tātou ma le tō whinga o tō whi ai tātou. O le fina ngalo le tua. Ina ia whaonga ina i tātou. E tusa male tō whinga o tō whi ai tātou. Pe tusa ma meo o le wala au ina i tātou e le tua tātou te ngāru ai. Ese umātu ai ngā wala au ina i tātou e le tua. Amen. A whapefo ua wala au ina o e le tua ti tausia le ai. O long lama na wala au ina. E lenga ko kongo le e ka le sia e wala au ina i tātou. A aftato a e wha maongi na pe kako ke wha maongi le kau simo lo kako ai. Pe tātou te wha maoni o ame o te tofi e tātou e le tua te tonu o tātou ainga. Ai a tātou wha maoni le tiu te nāma le meo au mai e le tua e a te i tātou. E wha manuia le koe ki oi. Amen. E wha manuia le tua e tia. Wai sea. Ona lewa o le matafa i oi lea. Ma le tā leni po le ale meo au mai e le tua tātou te ngale lue a ngai ai. O nou na bala awina. E kako ke le kaukuria la wha pesi o si kako whaifi au o kako bala awinga ngā. E kako ko ingo o kako bala awina le nā. Amen. Le ai, ese uma bala awina o te tofi ai tātou e le tu. E o whai kongo o kako ai. Amen. E iei ale tangata o lo a inga e whai lea. E iei le mea alofa po o le o mea wa tutofe i ele kua whao ngā inga i e ko kongo lo ai. Aleluia. O le afo le uru makua lo o i e ko kongo lo ai. Ai a whao ngā ele tua si tangata e lalo o e po se i tono lo ai. Ke whanau kunga le maingo kongo kakaka le, e makua e maa ngai ale maingo kongo. Amen. E le o mawala le uru matua le mea lofa le. O lai le wi. O ila. E whape ngā o ngā a mai e mo meo o fuafuanga i ko kongo lo ainga, e a mai e mo meo tonu me lei ko kongo lo ainga, ia ma au mai e le, e whaalongo fwoi le kalamoa, le kahaka le kalamoa mai, o le makua e, o le maa ngai e o lang sau, pe o le maa ngai e o lang kalamoa, aisia, ua wha mea lo whainga e le. Amen, ua tuu ia e le tua le to mai, o le poto, amen. E ala i le tausingo le ainga, ma le whaingo le whaku ainga kausi. E whaamanuia i aile tu, a whaamaongi ala i lona wala awina. E whaamanuia ale tu. Aleluia. E peo le tātou tala noa le tātou mta upu tai au ne le tofi e ino Yeremi. Amen. A wale o whai mai Yeremi e le tu. Le tua o a o sakamaki. A lo o whai mai le tua i le whai upu e fitu. Pono whetale mai ai lea o Yehova i atea. A wa e te whaapea, o a o le tamai titi. A wa i la tō uma o te awina atu i ai oe. E te anu lava i ai, me o mafoi o te whai atu ai ate oi, e te whai atu ai lava. Amen. A tato i oela i le mea le fina ngalo ai le tu. E sau ale a kua, e sau ale a kua e whakingo le mea le tato te ngalo lue aga i ai. Aleluia. E a fio mai lava le tua e ate oi. Aisha, o mora ko finga le wa mea kaku, e le se ko finga ma ko fia mai estamata. O le tō whinga na totofi mai ai o e le tua. E whaonga i nai longso i fua. Ma whaonga i nai lo uola. E ala i le whina ngalo ma le mea lo ta oto i ai le mana oma o le tua. Ia te tātou, a tātou i ai lau langi nei. E pefo i la ona wha iloa e le tua i ai Yeremia. Awa ke whapea mai Yeremia o oi o ka mai kike ke le loko kaka. Lea? Pai mai o te ia te oi. Ma gai e i o le mua. O te ia te oi, mai, o mea au mai ke o ke au winga ai oi, o ke ia ki oi. Mai awa e te whewhi, o te ia te oi. Awa e te mata, o te ia te oi. I mea umai te ia. Yeremia, awa e te whewhi, o te ia te oi me uma. Aleluia. E whapena fo ilo tātou wala a wina ma le tutofi ino e tātou. O ngai ei kei mi wa mai e le kua le kofinga ya ka koko wa mai e le tua le i tātou e whaonga ina i tātou le whiau le mana o le tua e boli e langa whiau. E iei kai me excuse e ka koko. Amene.
E le te me whai le tātou excuse po ua tātou alu. Amen. Po ua tātou le fia whaia. Awa le mea mo ia le mea le saui. Po le fia whaia Yeremia le mea le finga ngalo ai le tua. Ala nga kala le nga whaia kui le. Amene, a we yo vai, wa uska mai kiki o ke le loa ma kaukaka. Ai so stang ai ata tala o tātou loto mo tātou io i le mea lai fina ngalo i le tua. E whaunga e le tua tātou. Amene, e pau ale mea lai fina ngalo i le ku. O le kako say yes aku ia ke ia. Po le kako io e aku ia ke ia. Ma whaikalia le o ngai ia masawea. E ngā lue, ma whaalo kele i kako. Amene, ma whaatu mawina i tātou. Ma whapena ona fua i mai upu ia kako kikiliva i ngaile. Le fe au o mo mia. Ma le fina ngalo fo inao le tua au tātou iai. Aleluia. Amene. E peila le tusi na amen. Pai mela ia leo le fai upuna e fitu. Ona fetalai mai ai leo i o vai atia. Awa e te whapea o ao le tamaititi. Awa e lato uma o te awina atu iai oi. E te anu lava iai. O mea uma fo'i o te whai atu ai ata oi. E te whai atu ai lava. Awa e te whewhe ata i lato. Awa o te ata oi la vea i ata oi. Ua fetalai mai ai i opa. O ai o ngare upu lea. E leo se upo skangaka. Ale wai whaafonga whai ungar whai upu. Amene. Whai meia. Ua fetalai mai ai i opa. O lea kua lea ua whekalai. Leo fetalai le tua ia Yeremia. O te ia te oi. Amene. E pei foi o whamalosi a lea tua na ave ai o sua. Ina ua maliu mosi. Pai mai leo le tusi na i o sua lona ta upu mua mua. O whai upu e ono por whai upu e. Fitu leo ta noa tue. Amene. So i whai leo tusi na ona e mawa e leo whai upu ia la whai tau. Whai mai. Ua oti la o na mosi. Aia e tu la e me kau amere ngu lea. Pai mai leo le tala le tua. Awa te te pai lo tuta tau polo i tuta wanga vale. Aia e ke pusa. Aia e pula sao mai e kia. O pike wa ai sao mai e kia. Mai o te ia te oi. E le eise tasi e tu mai e whaalawe lawe ia te oi. O le upu fo ilea lea kua ma ave ia i o sua. O le wha amalo si au. Amene. Aleluia. O le upu o le ave wha amalo si ai ni tangata. Wa kau wha vai vai. O le upu e ave koe lifi e lunga le loko o kangaka wa kau mau aku. Ma wa kau wha vai vai aku. Amene. O le upu foi na le fai i le profeta le Yeremia. A wale foi mai foi upu e valu le tato tu se Yeremia. Foi mai le tua. Ya Yeremia. Awa e te fefe. Awa e te fefe ia te ilatou. Awa o te ia te oe. E la vea ia te oe. Ua feta lai mai ai Yehova. E le tua uno ina e tatou e le tua. Pe a o ina tatou i oe. Pe a o ina tatou mali atu i le mea lai fina ngalo ai le tua. Whao ngā ina i loso i fua malokola. A o le tutofi tātou o amata whai oi ma mea o fina ngalo le tua whao ngā ina i tātou tutonu. Amen. Pau le mea sila sila i le tua i ata i tātou. I o tātou tu mau le vala au o vala wina i tātou. Ma tātou whaia lana ami o tomu. Amen. Aleluia. E pe foi ona tutofi o e fa pe foi la skill mo se langa fa i le kua. Aleluia. Amen. Skill mo se langa fa i le kua ina ua kina ngalo le tua e alu mo se e la ve meleno. Le tusila na e sotolo me ta upo e fa. Amen. E so ela tusila e sotolo me ta upo e fa. Amen. Ai vai le ele fai upo e. E sotto non tau puoi fare, ma ele fai un si furba le ono. Bene. E poi summa le ono na e. Amen. E tauta lato iai ia te oi le nu. E fai foi oia mangutu mo oe. E fai foi oe matua mo ia. Amen. Alleluia. Amen. O le vala wina foi la mo se ale au mai le nu o Israel. Le skills foi la mo se na fai na.
Pa kule ku ya mo se ale mele nu e fa mai mo se le tu le li i. Mo nge le longa ka kala. Amen. Hallelujah. Ma yo a te le lona tau tala. Hallelujah. Amen. Ma ipuna sumar tasi fa mai. Ona feta lai mai ai leo yo pa ya ti. Wai e na faia le ngutu. O le tangata. Wai na faia le ngungu. Po ole tutuli, po ole vaai, po ole tawaso. E leo au ea o yo. Ole nei, alu ia oe. O au foi o te whatasi malo mutu. O te ao atu foi a te oe upu e te tautala atu ai. Amene. Aleluia. A mai lan fai upu se fulo e soto e wha. Pai mai, ono fai atu ai leo mose ia Iova, a ea lofa, lea li ie. Wa au le tangata e lei loa fai la aunga talu, ana mua. Maona po nei, ua e feta lai mai ai lau au omu, ua le matala lo mutu, ua le matala fo i o lau faipa. Mai o le kaukala pui lea, ua e whamai e lei loa kaukala. Abene. Au le si lea mea nga kua ka mai ei lea kua penga kua sa i lea kua ia musi. Abene. Whalonga le whai masumarita si o le tusi lava lea e soto whai mai. Ona feta lai mai ei leo i hova ia te ia. O wai ea na whaia le mutu o le tangata. O wai na whaia le ngungu. Po o le tutuli. Po o le vaai. Po o le tawaso. E leo au ea o Iova. O le nei, anu ia oe. Wa au foi o te whatasi malo mutu. O te avatu ai foi a te oe i upu e te tautala atu wai. A ua whai atu o ia a e alofa le ali ie. Ia e awina atu se tasi. E te tau ono e awina atu. Mai ona tele lea o le to sao Iova ia mosi. Ua feta lai mai. E le o lo uso ea o Arona o le sale vi. Ua owi loa e whaila aunga le lei lava o ia. Amen. Mai mai le excuse o mose leo. Alan me wale ele o excuse. Ele o excuse o mose leo fai. E fefe alu o e kupiko. Wale nga yo fasia le e kupiko manga kia leo mio. Ale ala wa koe kofi ele ku. Koe alu e koe fafsanga i mamele. O ia fo yo le tangata lai mala malama ile nu ai kupito. O ngala sa ola e ko kongo le aingo falau. Amen. A leo fai le excuse i rumo le ko foi mai o vai fa o le mole o ke le no makauka. Amen. Pale tele o tata o fa pena istem. Alleluia. E tata te excuse ai le tua e fa pena e to filo tata ni pe o vala wina tata se me o finangalo le tua e fa ngai nai tata. Ne yar kai me fai ka ko excuse. Amen. Ele te me e kau ke whai eise mea fwere le inga i awangi whakau inga le mea le whinga ngalo ai le ia le whai au pe au le whakau inga le mea le whinga ngalo ai le ka le sia e whaunga inga i lau supu ai kako ke nei loa o le si vaenga nao la inga lue mai ei le tua ma manga oi le koe whaunga inga i oi whaunga inga ia Alleluia ono lea ono o le vala au o le a le vala au o vala au inai o le a le mtawha i oi wa tutofi nai tātou o le ale fina ngalo le tua ua wha mea lo whai nei tātou i pusa mo le tātou tiute ma le tātou ngā ruenga lo wha atino i tutongu o le ngā ruenga le tu. Amen. E pei o le tala no atu le ate o le tai au nei ma le tātou mtau. I le tāua o le mea ta o le vala awina. O le tāua o lo whata awa ina o se tofinga po o se vala awina ua tu inatu i ate oi. E tātou te ngā rurua e la e fua ino tātou wala wina. Ma le totofi ino e tātou i le ngā ruenga le tua. Ono o le fina ngalo le ma le meolo ta oto e le fina ngalo le tua. E whao ngā ina e tātou. Alleluia. Winga le mga o le koe wha ngā o e kia le kāla i aku loko fina ngalo i le simu lea. O le mga o le kua e whao ngā inga i kako inga i o kako moli maua kua i le sipiko lea. Aisea. O ngā ole fina ngalo ngā ole akua ngā whai ai kako. O le mana o ngā whoinga o loka oko i le langona ma le manatu o le atu. E whao ngā ina i tātou ina ia whalau ai tele le mālo le langi ma whalau ai tele le mālo le atu e le nau langi. Amen. Alleluia. Si sila le whai upo e ipa whai mai. O na whaaloa loa ai le e o warona a ao.
ua pa'i mai I lo ngutu. Ua fetalai mai fo I ova ia te au fauta. Ua otu ina atu a upu I lou mutu. O le whamanuia le atua ua ave ia Yeremia. Amene. O leo ua whamanuia le atua ia Yeremia. Wa umare kami nga excuse sa Yeremia I le akua. Leo koe whamalo si au le akua ia Yeremia. Amene. Ar whamalo si au le atua Yeremia. Fai mai le akua ia Yeremia. Aua ete fefe ia te ilato. Awa o te ia te oe e la vea ia te oe. Ua fetala I mai le atua. A aula le akua peo le upo le fiongu pa ia le atua. A aula le akua ma oe. Oe na se ma whain whasang kau ia ki. A au foi la le atua ma upe au le atua mai tātou. O ela se mano si anga si yaku ai lo le mano si o le akua leo e ko kongu ia ki ka. Amen. Fai mai le ole au ona. Fai mai le apostolo yoa. E sili le mano si o le ko kongu ia ki ka. Mai lo lea. Fai lo wa I le lalonaki. Mai lo le ki apolo. Mai lo le anga leanga. Ngai lo ke mongi. Amen. E siri aku la le malosi o le akua ngai kukongu yaki. E siri aku le malosi o Yesu le kukongu yaki. Mai lo mea ia ka mibilo mai ka mawhai attack oi. Aisha, o ngā lewa wa e ka lia inga le wala awa le akua. O lewa tātou ta lia inga le mana onga o le tu. Amene, o lea fwela wa wha malosi mai le atua ia te I tātou. E ala na whio pa ia le tae au le ni. Pe mai, aua tātou te whiwhewe ia te I lātou. Awa e iai le akua ia kako e lawe ia te tātou. E pei ona whamalosi I le au auna, pei ona whamalosi o le atua I lana profeta o Yeremia. E whapea ngā fo I le nganga o le akua, le whamalosi ia kako. Awa, e whai me fo I le whionga le atua. E le fo inga mai e le akua le nganga e whewhe I pe maka. A o le nganga ia, e mawhau wai, mawhau tonu wai. Amene. Aleluia. Ele mai ala le wale nga fefe ka ko pe makawa. Aole nga ma fa to wa. Ma fa ia. Ma fa me le. Ma fa me kom. Ma fa me sao. Ma fa me am kom. Ma fa lo wala wing. Ma fa ko kofingo ka ko. E ala le fina malo ma le meo ta oto yele la mono le tua ya te tatu. Aleluia. Pe le wa umona. Pela ua uma o whekalia ia le mia ma le aku. Amen. Ai o mai whai upo e. Mai ua whaamanguia le akua ia. Amen. Mai ona whaaloa loa ai lea I Yehova lona ao. Ua pai mai I lo ngutu. Ua whetalai mai fo Yehova ia te au. Pauta ua otu ina atu. Pa upu I lo ngutu. Loko sa palai le akua upu le ngupu ia rebi. Aisha. O ngole fe au mare ngalu e ngale o fina ngalo le tu e fa ngai na Yeremia. E ka kau ngalu Yeremia o awa wala wakapenga. Wala wasau. Wala wakaoso. Aleluia. Aisha, o ngole mele la alu Yeremia mara kalaina. E fe mufi. Amene. E fa pena foi lo bala wina male tofino I tato I tu sama ba awale. E ao na ta pena I tato I tu uma. E ao foi ona tato Mana o mia le tua e whesoa ni ina I tātou. I le lalolangi ma mea le wea ngai atu ia. Unga I le whai ngofia lau tala inga le tala. I le whai ngofia le whiau le momonu. Ai whai ngofia mea oma ina wā. Tātou whaatanga ina le atu. E a whio I tutonu o tātou takata. Aleluia. Amen. Amen. Pero fai upuna e vano fai tawa tua fai mai ona whaaloa loa I lea I Yehova lona ao. Ua pai mai I lo ngutu, ua whetalai mai fo I Yehova ia te au whauta. Ua otu ina atu a upu I lo ngutu. O ia ngarakala le, o Yeremia. O Yeremia le o Yeremia le wa kaukala I. Fai mai Yeremia. Ona whaaloa loa I lea le ao I Yehova. Ua pai mai I lo ngutu. O ia le rithea ngai le pupulea. O rithea ngai a Yeremia. Ua whaaloa loa le ao Yehova, ua pai mai le ao Yehova I lo ngutu. Aleluia. Amene. Ua whetala mai fo Yehova ia te au whauta. Ua otu ina atu wa upu I lo ngutu. Amen. Au fo ina whapenai tātou. Aleluia. Tātou whaatanga ina le tua. Tātou whaatanga ina le nganga o le tua. Soani ina I tātou. O le ale mea le mena o iei le tua. O le ale mele ta oto le fina ngalo le tua mo lo bala awina.
ia ele se wala winga fo le ringa nga mai a ka ko ke kaunga ka ko kaunga ka ko vai le wala winga te kaunga ka ko ngale wala winga ai pule ka ko me fai amen pe nga ko kofia ka ko finga ka ko mai le pule ka ko le me ka ko ke nga ile amen e taua lo wala winga e taua le fe aua mai ele tu ya tu o nga ye le o nga e fo le baka fo yo i tu fi e ta tu ele tu e ala i lona wala au mai e ala i le tofia ino oe e ala i le tofia ino a ona o le fina ngalo le tua i fa o nga ina i tatou mo ia ma lona malo e fa vau aleluia amen aleluia fa mele fe se fulu fauta o tofia o i le aso nei e pula e nuu ma malo ina ia elia ina ma lepetia ma fa umatia ma solo ia i fatu ina foi ma to ina o le ale mele ko ave le ko ave ele ko le authority ya yevi ele ngaka wo fa manguia le ko ya yevi amen awo ko ave ele ko ba le pule ale ke fa fo ga fa ebo se fu fauta wo autofia o ile aso nei e pule inu ma malo ile fa pe mai le ko fa uka wa autofia o kaya o ko fia o kaya e fai o mapule le ele fa kali le ko kaya now hallelujah o le ku ele fa kali le ko kaya o nge ye manga o ile ko fa ngai ngai today is your day abede ade foi me foi por fu falta o autofia o ile aso nei e pule inu ma malo ina ia elia ina malepetia ma fa umatia solo ia fa tu ina foi ma to ina o le ale fe au le mboli ele ku ya ye foi mai le ku ya ye mi o ko fia o ke pule ngu ma malo a la pule ngu pole malo ke va ko ele fe kau i me la fai be ia le petia lia inga fa le au inga amene lia ina ma le petia lo winga ya ele ka kau ku pulu me nga pa me ala ko yengi me fa pengai ko kongo ngu malo ia la o winga yai oi ai anu atongi me ka kau nga fa le au ngai ai va ko ngi me ka kau le pekia ya ku ilano haleluya ale ngate na fa mai ya amene mai fa o makia ai aku fo ngi me ke fa melo le to ya yerbia ai ala tu fo ise nu ke ai ku ngi me ka kau fa o makia ai vai foi chamu que vai ka kaunga solo ia meia solo ia amen ole upu le nga ave le ku ia revi e tu samalona bala winda famele mo fai buli na sawinda ia fatu wina fo bato to wina ala kula famele le ku ia revi ai la kula ile mu la ke vai aku ele le me la fai vi ia ile ala ku ni me la vai ai ku e aki ya e vi ia ile akua masiki ele suafo Yesu bela ia koe fakuinga ma ia koe kukoinga koe faola kukoinga i faola amen mapena umar tato ngal wenga ro fai tato wala wina ma le tutufino i tato weletu amen tato te mo mia le nganga o le tua ya te tato te tato te ngā lulu e tu sa mara wala awa wala winai tato wā mea e whapenao na tau una le petia awa ia to le mea e whapenga onga le kongo le ngā luenga nai te ngalu e ai o le ka le sia fo ina te tau si mea ngā lefa me le kua e konga le pekia amene lia ina wha o makia solo ia ai vai tu le mea leke vai ko kupu ele fer fanginga ma le mea lete sila atu tupu ele oli le kalesia ma mea lete vai atu tupu ai le fina o tangata ile ame tonu ma le mea mai ele tu le mea ngai kaunga we fa mumu mea ale ngata na fa mai ia matoya tu to ina ia hola ma sanga hola pea amen wala ale me tau to ina yo tatu ole upore aleluia
ia totoina le upo le atu ia te i tātou, ia totoina le wherofaninga te tonu o tātou tangata, te tonu o tātou maftanga. Aleluia, ia totoina le alofa i te tonu o tātou aiga, ia totoina le wherofaninga i te tonu o tātou e kālesia, mako kongo ka ko whaalbu kongo le mele tātou te ngalu e, o mea ngā le whina ngano iei le kua. Amene, o le whiau fo ila le ngā ave i le kua ia Yeremia. Ai vea kulangi me whale kongo mea o ngu ia mamarolo o winga iei goi. Nia inga, le pekia, whaomakia, soloia. Ai ava eku ia le miengi me ke vai aku e kupu ele wherwhanginga i ko kongo mafukanga ma ko kongo ngu le mea leo ke au winga ioi. O le mea la ngai kaunga koe whaaku i lupa. Ne ngaka inga koe whaaku, a ia koe ko ko inga le mea ngā. Amene, koe ko ko le oli lo loko. Koe ko ko le oli lo loko, o le sifua ngā o le nganga pa i. A whai wa kau mou le oli, koe whaafo i mai le oli ake oi. Amene, whape wa kau misi le wherofanginga, koe whaafo i mai le wherofanginga e ko kongo. Aleluia. O mea ngā lema ngā o le akua ia koe ko koinga i ko kongo le Galesia. Ma ia koe ko koinga i ko kongo ainga. Ango wakako wa ai e le vai kaimiringa i ko kongo ainga. Wa makaunga le ingi wherofanginga i ko kongo le ainga. Amene. Aleluia. Au le upu lea Yesu na whai unu soo ino lea whiu le langi. E iloa le lalolangi o tu soo mongi o kupea. Pealo fani. Aleluia. O isi ia maenga o le ngā luenga Yeremia whai. Amen. Ala kula ia le mia ingu mama loi ngā winga ia le kua. E le o le lei mea le whai mai. I le ka kaunga le pekia ma solo ia i lalo ma wha o makia. Ai anu aku ia le mia o lai kupu le fie ko kongo le malo lea, ma kupu le wherofanginga ma le oli. Amene. Loko whakasi, ma ngā lulu e whakasi, ma kia e whakasi. Ngā laku leo le mia koe a kia e mene. Amen. Aleluia. E whapena fo i le tātou whainga Kerusiano, ma le tātou whainga e Kālesia nete. Aleluia. E mo o mia le tātou whealo whanu. E ui anga ese vaenga o Kālesia lo ka koe. A le mea e ka kauonga ka ko whai. Ia tātou whealo whanu. Tātou whetau siai. Aleluia. Amene. Ia iloa e tangata o ka kou o le au kerisiango. Ia iloa e le lalolangi o ka kou o le au kerisiango. I lea whealo whangi. Aleluia. O ma upu ia Yesu mo whai oso. E iloa o kou e le lalolangi. O kou o so mongi pea whealo whangi. Mai me o kupu ko a inga kai mini. Yo ke le fa ya kwa ngai ke lo o isi a inga mo kwa va fo va. Amen. Aleluia. E o inga ma fa kasi ma ki nga fa kasi wa ese ale me anu ri ko finge ese me anu ri ko mangi. Wa le ko ye ese a fisoka inga wa le ko ese ma fa ngai ko ko ainga. Ai o le fe au le nga ave le ko ya ye mi alu ngu ma longa. A lewa ka koe ele vai taimile ni, e mo o mia lea, mo o mia lo koe alu iai. Amen. Aleluia. E mo o mia le wherofanginga. E mo o mia le lofa le ko kongo kako ke alo lofa i iska. O ngore whiaunga ma le mealenga o mai e letu. A mo moni mai a Yeremia. Ma o le misionga fo inga le akua ngā lainga sau Yesu le rona. O lea, ala ofa a alufa. Awa anga le alofa le tu ele lona. Ele se me la sa we fo Yesu mali. Amen. Au le alofa sili yese nga o le akua mo oima. O le alofa nga o le akua ele mawhai o nga inga. Pe ka ko kia mi o le anga, pe ka ko kia mi o le. E alofa le akua ya ka. Amen. Aleluia. Alfa manu yanga nga le akua le nga be ya yemu. Ma merfai po se furu fauta. O tofia o ile aso nei, e pule nu mamalo. Ina ia elia ina ma lepetia, ma fa umatia, ma solo ia. Ia fatu ina foi, ma tuto ina. Amen. Ole ala se mere leiwa vaku ele koe lo loko e ka kaunga, ma fa akui. Fai nga,
na fo se mele le wa va ko le ko ka unga lu ma ko pringa ai se me fa penga ku po elo lo ko po el fe ka ngai male mal fe se ai male le fer fan me la ngai le me mai le fa ke se la me le la rangi me ki apo amen a me ya mai le tu o le fer faninga amen o le loto oli o le loto fia aleluia e fa tupu wai lo tato me aro faninga o tato yai i le tato fainga kiusha amen aleluia a wale fe au le na ame le tu ya yuri ko kofi o Yeremia fai ma perfect e ke le fanga o na yai foi o il ma fo fo le ku ke le fanga o mai na yai foi tato i plans ale tu tato telefona na o mai le rangi ni ka ke o mai la wa uma ka kusi le ku ka ku le mele mar mele ai pau le mele fa ka le ku o sau i o e amen o mele le fa ka le ku sa ka ko se yes ya ku ya ke ka o re ku ka ko le mele mfinga ngalo ku wa ai fa pe ka ku ke le yes ai le ku ya no wingo misi a korka ko ba ngole nga mga ole ku fa ngai ka ku aleluia ale u fa man wia le tu ya yu o fa man yanga fo nga le ku mo ka a fa pe fa man wia le ku ya yu le fo fa man wia le ku ya ka ko e o tali tonu ma fa tu ile bali o ke wis o e o tali ya su fa mali ma fa online i lona soifu wa ka ko fa ka wa inga le bala au inga ai ka ko ele tu o le fa man wia fo ile le ku le wa mai mo ka amen aleluia le fa mangu ia le ave ia remio le fa mangu ia fo ile wa mai le ku mo e ka ko mo fa ku ile mai fauta o auto fia o ile asonei e pule no mamalo ina ia elia ina male peti ma fa umutia ma solo ia fa tu ina foi ma to ina fa mangu ia ngale ku mo ka a pela o bala winga ka ko ile bala au bala winga ka ko peke ka lai amen peke moli mau o le alava se ngā ruenga ua whao ngā inai o ele tu ele teimine aleluia o le wha manguia le ale akua moka ma auta o auto fia o ile aso nei o kofi o ele akua ele aso nei o kofi ka kou ele akua ele aso nei ea e whai oe ma vai ma lima i longa whiga ngalo mo kofia o ele akua o kofia o ele akua ile vala au inai tātou ele tu e fai ka ko ma au aunga ile ri fele ko ngai ke au mau ngai fai e lau kala inga o fele si ke ngai ke ngai ke kakano o fele si wa ngole ro rangi ke o ngai ke mo mau e fo inga vai amen aleluia o le fe au le ngale ku le au mai e le ba o le fe au fo inga le ku o le fo ngai ka ko le kaimini mo le tato to finga mo me wa ko kofi ka ko le ala le nga luenga ko kofi ka ko le no vala o winga le na e fa la wa tele le mano le mala wa tele le mano le tu amene ma ma fe sumartas na o mai fo le afionga yo va ya ta o fa pe ma yermia le a ele me o e va ya na o tali atu wai lea, o te vai atu ile la au le sekati. Mona feta lai mai ai leo i o vai atea, ua le leila o vai, a wā o te mataala ina ia whaia la u. O lesi le maenga tā ua ia ngawhisiri ai lea kua ia Yeremia. Amen. O mai le tua ia Yeremia. Amen. O le a ea le mewa e vai ia Yeremia. Ale o kali Yeremia i whamai. Ona ofa yatu lea, o te wa yatu ile la au le sekati. Ona feta lai mai ai leo i owa yatea, ua le leila o wa ai, a wā o te mataala ina ia whaia la. Ukulare si mele mai ai lea kua. Ma mele a kua, o ke makaala ia whaia la upu. Amen. A whekalai lea kua, e le sanga whekalai lea kua, aisea, o wa lai makaala lea kua, i langa upu leo le a whekalai ai. Amen. Awa e sila fia le leia lea. O le fwe te oto le fionga le tu. A o inga wheka lai lea kua. I le fo i fua mai le ukua lea. Se ilonga e whakau nguinga le mea laua. Inga nganu wheka lai ai lea kua.
O le ala ufa ilo ele tua ia Yeremia. O te mataala ina ia whaia la u. A whekalai la le akua. Po ua whingangalo le akua i se mea le a manga o le a whingangalo le akua whekalai ei. Mai e makaala o ia ilanga upu le la whai esea. O ngore whai unga le o le upu le akua le la whekalai le akua. O le ola ma le oki. Amen. Alleluia. Amen. Awa le wha inoa ele tua ia Yeremia. Alleluia. Mai nao mai fo ile a fionga i oba ia tea ua wha mai Yeremia e. Lea ea le mea ua eva aia. Una o whai atu lea o te ai atu ile la au le sekati. Una wheta le mai e leo i oba ia tea. Ua le leila ua ai. Awa o te mataala ina ia whaia. O lea kua fo. E le sanga whekalai lea kua. Amen. Aisha, e ngofu e alala lea kua. Ma mawhau lea kua. Amene. Ma to manatu lea tua. Le ase me o fingangalo lea kua whakaungu. Ma le mea o finangalo iei lona finangalo. Ma le mea o manao iei lona finangalo. I lea ngu ma lea malo, ma lea kangaka ma. Amene. I lea sanga whekalai soona lea kua. Alleluia. Amen. Ale we fa fonga e poletu. Fa mai o te mataala ina ia whaia na. Wa lo sila fia le ku. A o inga whekalai le ku. O le oki ma le ola le la i whekalai nga le ku. A wa le no whaia tu ia o le upule le fiong ia le tu. Mai e le fo i fua mai le upole ku. O inga whekalai lo le ku ele me o finga ngalo le ku e whekalai. Se longa e whaka upule me le whekalai ele ku. O le mea foi la na leo foi mai ai le tua i le vala wino Yeremia. O te mataala ia whaia lau. Amen. Alleluia. Amen. E au foi la i a tātou foi male ngaruenga foi ko tō fia ai tātou. Na tātou mataala. Amen. O ka kore kele yo, kako kele yo au sauanga foi makako kala e whai. Ya lo waku le akala a pe oi koe fa foi mai mai waku le akala oi koe fa foi mai amen a wai fa fonga le tai au ne talai ngale tu le nga fa ye o te mataala ina ia faia la u amen no ina ma fa le le akua ele sanga feka lai foi le akua se longa ua mau ki moa amen masila fia le akua le bele la feka lai ama lele no leo leo. Amen. El kako. Oi. Kako ke le yenga malele ke lo kai. Amen. Ale we fa fonga le tai au le ne upole. E ala le. Di fani ngala ga ve ya yeru. A família ko o te mataala. O te mataala ina ia faiala. Amen. E makaala le ku ina ngau. E makaala le kua ilanga upu nga ke kausi ele kua langa upu. Amen. Ayaka ko. Ke leo ke mika ke kausi aka ko kua. Amen. Alleluia. Ai va fonga la e tala le kua lenga faia Yeremia. O te mataala ina ia faia lau. Amen. Alleluia. So mo siwa nga lua na sa waina. Amene, whamai, ona o whai atu lea, amene, whai pa suma le rua. Ona whetalai mai ai leo i o vai atia, ua le leila uwa ai, a wā o te mātala ina i a whaia la a upu. Ona o mai fwoi lea, ona o mai ai fwoi lea fionga i o vai atia, o le atu rua lea, u whape mai, lea ea le mea ua e wa ai ai, ona o whape atu lea, ua wa ai atu i le ulo, ua lua e ai lea usa, o longa ngutu foi ua whaasanga mai le tui matu. Ona whetale mai ai leo i o vai atia. O le tui matu e oso mai ai le leanga i lungo i la tokuma. Lava o eno nofo i le nu. A wafa auta o te wala awi a inga umalava o malo i le tui matu. Ua whetale mai ai i owa. E o mai fo i la tau. Ma la tau ta itasi. Amene. Malona no fo ali i pui o fai to o Jerusalema. E lata ane fo i ona pa uma o so ai. E lata ane fo i ai uma o yuta.
o te whaasala fo ia te ila tō ia la tō a mio le anga uma. O e o atu ua, ma la tō whaamu mea manongi ia tua ese, ma i fo atu i mea ua whaia i o la tō lava lima. Amene. Le atu lua la leo le whaaringa lea po le mea lenga whaidoa e lea kua ia. Whaaringa longa lua lenga whaidoa e lea kua ia iu. Le fesili ai le atua ia iu. Amene. Pai mai. Le a ea le mea ua eva ai. Ona ofa pe atu lea. Ua ova ai atu le ua alua e ai le ausa. Lona ngutu foi. Ua whaasanga mai i le tu i matu. Le ale wingo le whaaringa lea. Pea ona eto e whamitala mai le whai upo suma le whaa. Mai on fetale mai leo i ova ia tea. O le tu i matu e oso mai ai le leanga i lunga o i lato umalawa o eno nufo i le nuku. O le wingo le ausa leo mo meo o anga sala ua wae. O le ami o le anga ua kikene. O le whaamali e inga. Amene. Le ala whai mai ai i le whai uku le. On fetale mai ai leo i ova ia tea. O le tui mātu e oso mai ai le leanga i lunga o i lato umo eno nufo i le. A wafa auta, o te wala awi a inga umalawa umalo i le tui mātu. Amene. Aleluia. O te wala awi a inga umalawa o malo i le tui mātu. O fetale mai ai o, yo mai fo i lato, ma lato te itasi. Aleluia. Ma tuulona no fuali i pui pui o fai tuto a Yerusalema. E lata ane fo i ona pa uma ua soo ai. E lata ane fo i ai uma o yuta. Le ale mere kui. Ma me warwa e arka kaka ia malonga lava ia loko. Fa maua numa. Amene. Wale fia ko ilalo kaka i le mele. Wakuli ale sao ia malangonga arka kaka. Nonga ia lava kari kongunga wa iai. Defa kusa ia le kua i. O le ulo warwa e ai le usa. Patusa o le ami o leanga a toa ma le tangata ua kuli alonga ia ai. Amene, ale te whaafunga mai ai. Amene, a wafa auta o te wala awi a inga umalawa o malo i le tui matu. O fetale mai ai e opa, e o mai fo i lato, ma lato te itasi. Aleluia. Matulo no fo ali i pui pui o fai to a Yerusalema. E lata ane fo i ona pa uma ua soo ai. E lata ane fo i a ai uma o yuta. E mene ale mo kupu i lumea. Ua le aise se fia saulana. Ua fia o uma kaka kai lupa. Ua mai ua sia e lava longa ia ngo fo ani. Amene. Ane ke whaafonga mai tusi tae au. Mai wala touta e tasi. Ma tuulona no fo ali i pui pui o fai to a Yerusalem. Wale isi se fa maulano na loko wakau wa fe e uma kanga kai lu. Wale asi se kau sau lano. Amen. Al fai upula suma le ono foi mai. O te fa sala fo ya te ila to ya la to wa mi o le anga uma. We ua tu ua bala to fa mu me manongi ya tu ese. Mai fo atu i mea na whaia i o la tau lima. Le ane mea ngā. Wa ieri wha sala lea kua. Wakupu. Lea wa ieri kai miri ngai. Amene. Aleluia. Ai au ano whai loa i ate oe sa mua e mese whai lau keri sanu neta e au male a ingo keri su. Au ane i etu ua lea tua pea ua whaata mau a inga ina oi mea o le tino nei. Aleluia. O a mea iwa kupu lau langini, ua whai ia le mara malamba ma le poto le tangata. Aleluia. Ua manatu i wholava ia te ia. O lona malosi na ia mawai mea uma. O lona poto ma lona ta mau ainga. Na ia mawai kupe ma mea uma ua whaa. Ua fia i le lau langini. A le wai wha longa mai pusi tae au. Whai upa suma le ono na whai mai aile tu. O te whaasala fo ia te i lātou, ia lātou a mi o leanga uma. Amen. A o se tua lalo ma se lapata ingo le tātou por kalame le tae aule. Amen. A wane e maua ni mea ona e, aleluia, ona e whaangano leo le tua. E le punga nganda whaasa moa, a wane e maua ula futi. Amen. Awani o tātou maua manui o na tātou whaangalo leo lea tu. O ngole sau le upo lea. Whai mai,
o te whaasala fo ia te ina tau ia la tau pāmio le anga uma. Oe ua tu ua, tongo minga, oe ua whaangalo le tua. Wa vea la le kele le kupe, ma le ka mau a inga, a mene. Wa mea uma wa e maua le larolangi ma mengi, wa e whaangalo ai le ua o le nga fo inga mea ia iaki. Wa tātou whaangalo ai le tua ono le tamau a inga wa kako le mawhai o ngā whaikau. Le tamau a inga wa sa mai ko kongo o kako a inga. Wa vea la ma mea ia, ma mea peo wa ave ia ino kako whakua kumanga. Pe wa kako wha moe e le tamau a inga ma le oa le wa au mai o tātou. A wa tātou whaangalo le ngā au mai e lea. Wa kupur kai mingi, i o lau kari wa kupur. Amen. Aleluia. Ai aona u wha manatu i ati oe. Peo le upo le poto Solomon. Aleluia. Amen. Mai awa e te whatutua i lo manos. Amen. O a mea wa tātou maua, o a mea e maua i lo manos. Awa ke wha moe i mea ngā. Aisia. Wai aona ka ko mawhawhau. O le ola ai le ola i ka. O whea au mai i le ola ma le mangapa ma ola i ka. Amen. Mai awangi o kako whalonga lango o kako waka mai. O lea ka mai ngā ala ngā maua kako waka mai. O ngā ole ola, mare ngapa, mare marusi ngā mai ere. Amen. Oisia a inga maisi malo whapenga. Oisia a inga whapenga. E maua loa mea ma whakamau a inga le a inga ma tele mea lato te mau. Yo lato li, wala ko whaangano lea. Ma le koe mga kua lea. Aleluia. Wala tole toi mana tua le nga wala mai ei mawia kongo lo wa inga. O tato le toi mana tua le nga fua inga mea sa ka ko maki ki vai. Aleluia. Mai ai ope. Nga ka ko mai le la wala vai le la rangi. Ka ko fo ia le ia ma se me pi o ka ko pa. Amen. O le ale ma nga yo lo fani. O le ale ma nga yo lo fo wi. No bunga pa. Hallelujah. Nare kele o lau kupe maraka mau a inga o iei. A iei le aso e. E iei le aso e ko e no mangama ma umailo. Kako ke o e le ai ma se kasi. E o se kasi segi. Kako ke le o makako. Amen. Wahafo ni mga ngayon kako suki makako o fuye whair kay miyo kako mani liwai. Waku kako ila lo fafu. Kako ke le o mapea nga. E pala e laro parpana. Ai fai mai lora kusia fai lau. Koe fo i lo le lefu. Ai koe fo i le anganga i le nga au inga mai ai nga. Aleluia. Ole oi mongi. Ono manganga. Wa o fo i le kaukala. Ole anganga le kokongo au le me fai yengo kaukala mo bola. Ai ave ese lo le anganga le. Kua ma ve ese le manganga le. Ia kako. Maka kia solo ale o kako e sawa ka kiki solo kako ko le la ngonga inga se me aisia wa be ese le ola le kua le nga yaka ore ngaka. Aleluia. Peila le foi mai ai ia le kua pe bai. Aleluia. O te fa sala foi ro puma bai o te fa sala foi a te la to ia la to wa mi o le nga uma o e ua tu ua. A whapela ua maua loka mau a inga male kele me waka ko maua a ue whangalo le tu. Ia le ue whafonga le upo leo. Aleluia. Mai o te whaasala fo ia te ila tau, ia la taua mi o leanga uma. O e ua tu ua, na la tau whaamu mea manongi ia tua ese. Mai fuatu i mea na whaia i o la tau lama lima. Amen. O mea ngā maua i lo manos. O mea ngā maua i lo manos. Amen. O mea i o pe ua whai mākua i aki. O le sa kaka ua whai le whale mō ngā kua. O le sui tangata ua whai la whawili mō ngā kua. Le o mea i ngā o mea ma whaua i mai e lea kua mō kākua. E kako wheo lai ma kau si o kākua ai ngar kaimi le kākua ke le raulangi ni. Ai au ano whai lo atu i atu. O le raulangi ni e le o so kākua umau. Amen. Laulangi nei e ta pena ai o tātou. E ka penga ai o kākou kangaka. E
ka penga i o tātou nuanganga. Tātou te whaatalitali ai i lea. No tātou ulu whale atu i le langi fau. Ma le lalo langi fau. Ma mea uma ua fofola mai e lea ku. Pea whaia, tātou te mana tua lea. Aleluia. E whai mai whariku ser whakau. I e awa i lea kua i loa. No oa. Wā me wa e maua. Wā me wa whamangui ai lea kua i loa. Wā me wa whapengā o ngā makua i an vaku e lea kua ma whakamau a inga i o e le kua le kingo e kongolo ai. E le whai mea ngā mo. Aungi e whaia mea ngā mā kua mo kako. Amene. Aungi e whako kua lo whale. Aungi e whako kua lo kamane. Amene. Wa e lisi ola whale lisi ola kamane. Amene. Au whiale mai ino wona. E au mai e lea kua mo kako wola mo kako warus. Amene. Na wapela wa kele angi au me. I e mga kua lea kua. Amene. O lenga fua inga mea ia kako. Lenga au mai mea ia kako. E au whaila nga kako koe sao. E ave i lea kua mea wa fua inga mai e lea kua mo kako. Amene. Ni wako whako kua ngi mea o maue i kako lima. Kale kelingi o kako kupe. Ele mawhai e kupe nga whakawinga o kako wola. Amene. Pe fies furu api ni onga e kupe a mai. Ele mawhai e kupe nga whakawinga loso i fua maro. Amene. Kasi arka ngā mai a longa hola, ma longa soi fua e kupongi ai oe. O le ola ma fua inga soi ai o kako wola. Maka kua lea kua. To le upu lea malosila lea kua ave Yeremia marako kofi ingo Yeremia. Usa moronga vala ui. Amene. Ia le ukoe wha mangaku mai a lea tua le taihao nea tātou tusi lea Yeremia. Amene. Ni whapea marwhai pusumare o. O te whaasala fo ia te i lātou. Ia lātou a ambio lea ngā uma. O e o tu ua. Ma lātou wha amu mea manongi a tua ese. Ma i fuatu i mea na whaia i o lātou lamani. Amene. Whamela marwhai pusumare fitu. Oi. Lea wa kusi mai lea kua ia ki. Lea wa whai mai lea kua ia kako. O kako. O kou. Oi. Wa. Whai mai. I nāfusi ia i lau suru ngā titi. Ma tūna i atu. Ma whai atu ia te i lātou mea uma o te whai atu ai i atu. Awa e te matau ia te i lātou. Ina ne i o wha matau wina oi i o lātou ruma. Amene. Kase mā mai ia. Lea fōkoe wha maro si fo i lea kua ia Yeremia. Wai mai lea tua Yeremia. Oi. Lea wa whisiri lea kua Yeremia. Me lea kua oi Yeremia. Amene. Me lea kua Yeremia. I nā fusi ia i lau suru ngā titi. Ma tūla i atu. Ma whai atu ia te i lātou mea uma o te whai atu wai i atu koe. Awa e te matau ia te i lātou. Ina ne i o wha matau wina oi i o lātou mua. Amen. Aleluia. Amen. Le whamarosi lea kua loa me Yeremia. Le o koe whekala iei lea kua Yeremia. Oi, ao se whamarosi fwoi lea. Ao se aungangi fwoi lea kua moka kou le whaafonga maritai au ne mai mo maritai au ne. O lea fwoi lea whapea mai lea o kou. Ao ka kou. Mama kou. Aleluia. Wai mai, i nā fusi ia o tātou suru ngā titi mo o tātou tūla i atu. Ma whai atu ia te i lātou mea uma ua whai o te whai atu ai ia te o tō. Aua tō te mātatau ia te i lātou, ina ne i o whaamata wina o tō i o lātou uma. Amen. Ole upu lea leo kawa whalawa i ke lea kumo kākou. Ole whi aulenga ave ia Yeremia, ole whaua au mai a kākou. Amen. Mai i o tātou fusi o kako suru ngā kiki. Fusi a Efeso. Suru no suru ngā kiki o whakua. Amen. Aleluia. Amen. Suru o kako suru ngā kiki. Matula i atu. Ma whai atu ia te i lātou mea uma o te whai atu ai atu koe. O ala mea whekalai mai ai lea koe a kako e kusamoro kako malawi. No kako uska i mea lefa mai ai lea. Awa le sa o ele fai umor fai upume. Fai mai awa e te mata. Ia te i lātou. Ina ne i o wha mata wina o i o lātou. Awa la kako ke makatahu ia ke i lātou. Amene. Awa kako ke whewhewe ia ke i lātou. Awa ngi o kako makakau ia ke i lātou. Oisa, inga ngi i wha mata wina kako e lea koe mumo tangata.
ilo kako le whaka uingo le mea lo fina ngalo aile tua tusa mo tātou whalau. Amene. E pa suma le walu whai mai, whauta foi. Wa au nei, wa au whaia oe i le aso nei, ma a ai nofo olo. Ma pou a mea, ma pā apa me mea, e te nia ai le nu uma, o tupu o yuta mo nali, ma whaila unga ma tangata o le nu. La tau te si mai le taua ia te oe, ai la tau te le manu malo ia te oe. A wā o au o te ia te oe, e la vea ia te oe, ua feta lai mai ai e opa. O, ka le bā mai ia so. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ala wa fai mai le kua ia le mi, whauta, foi, mo au nei, ua au whaia o i le aso nei, ma a ai no fo olo, ma pou a mea. Amene. O te whaia o Yeremia, ma ai no fo olo, ma pā ua mea. Lo winga a whaile pā ua mea, kau pā ua mea. Le ma whaia sisi o ngā. Le ma whaia sisi o ngā tag le pāre. E malo, e mausani. Amen. Aleluia. Ale o whaakusa i ele tua Yeremia. O le se fo ila whamalosi le ale a kua le wa ave ia Yeremia. O le ngata ina whai mai le tua ia Yeremia. Ina fusi i ele o suru ngā titi. Ma tūla i atu. O whai atu ia te ila tau mea uma o te whai atua i atu. Awa e te matau ia te ila tau. Ina ne i o wha matau wina o e i o la tau uma. Whai mai lo mara whai po suma le valu le mara whai po suma le iwa. Pa uma atu ele tātou matau puta e au le. Whai mai, wha auta fo. Ua au nei, ua o whaia oe. Ua o whaia oe i le aso nei ma ai nofo olo. Ma pou a mea, ma pā apa me mea. E te e nia ai le nu uma. O tupu o yuta ma ona li. Ma whai taulanga ma tangata o le nu. La tau te si mai le taua i ate oe. E la tau te le manu ma lo i ate oe. A wā o au. O te i ate oe e la vea i ate oe. Mu feta lei mai ai o. Ia whai oe ma mea ia ke rawa kumai. Kongo kusi pa ia. Ia whai tātou ma pā o mea. Ia whai kā kou ma apa me mea. Ea kā kou ke la vea inga ai leo lo fianga. Maua so song. Ka ko ke lave inga ai leo sulu mai il fiora. A leo le. O avele fa manu si aule ale kua ia ele. Le foi mai ai ile tu. Amene. Ma ona ali ma fai taulanga ma tangata le foi mena foi busuma le. La to te si mai le tau ia tu. Ai la to te le manu malo ia tu. A wa o te ia te oe e la vea ia te oe. Ua feta le mai ai o. Ia e noa. Ma ia e mautino. O lo iai le tua whaatasi ma oi lo mana wina. Amene. Ia avea oe ma ai no fo ono. Ia whai oe ma pāu o mea, ma pou o mea. Whai oe ma pou o mea, whai tātou ma pou o mea. Ma pā apa me mea. Ma mea, tātou te talitalina. E tātou te teina le fili o roa ngai mai. Amene. Ia whai oe ma pou ku. Ia whai oe ma pou marosi. I whai kā kou ma pou e maku wa i le mas lue aisea. O le pou ngā e mapu i eika. Ia vea oe ma se suru whai atu i se o fiola. Ia vea tātou ma se ro whape nao na suru whai ma i se o kupu ngā tia. Ia vea tātou ma se o whape nao na abatu se fiso soani i leo lo mo mia le fiso soani. Aleluia. Le ngata ina vea tātou mu pā ua mea. E whai mai ia whai tātou ma pā apa me mea. E ke ea. E whape ngā o ngā e kau ma whai e umai e se le fili. Male ki a polo lo whasanga kau mai a ki kau. Aleluia. Amene. Mena mara whai pa sumara i vai wha au mātua ele tātou kusi. Nā tau te si mai le taua i a te ui. Ai la tau te le manu malo i a te ui. A wā o te i a te oi. E la vea i a te oi. Ua feta lai mai aire. Kirisiano nei tai au male a ingo kirisu. E me se fo i oro whape nao na mai mo mai le tātou purkala. O awha fita au ni ma meo a ngai mai. Ai a mausali oi le tu. Ma tu mau tātou e peo le upo le tusi. A vea oi ma pou o mea. Ma pā apa me mea. E te tu mau ma ia e whape nao na e lave ina. E oro whape nao na mo mia so son. Peo le upo le tusi. A wale fai mai le tua. O te ia te oi.
e iei le kua ia oi, pe ai whakangainga le kua ia ki. Iei le tua ia tea, pe au whatangaina le tua e sau ia tea. Pe iol whamalosi a le tua ia Yeremia, i le whai upu le suma na iwa, le whai unga le tātou tusi. La tau te si i mai le taua ia tea oi, e la tau te le manu malo ia tea oi. Awa au, o te ia te oi, e la vea ia te oi, ua feta lai mai iai i opa. E iei lea kua whakasi ma oi mea uma. E iei lea kua whakasi ma oi mea uma. E iei lea kua whakasi ma kākoi mea uma. E a tātou ta lia ina lana wala au. Mo tātou whaatanga ina lea tu. Ina ia whapena o nā whio mai. E tusa mara whina ngalo lea tu e whaonga ina e tātou tusa mara wala au ma wala wina ino so i fumara kola. Amene. A tātou whaatanga ina la lea tu mo tātou whaalongolongo le mea lai whina ngalo i lea tu. E iei lea kua whakasi maka kui mea uma. Pe whainga ka, pe whainga fu. Lea alawa le solo ingo le laulangi ma mea le wanga i mai, ma le alungo lau savalinga ma lau tamu enga i le tu. E iei lea kua whakasi mo. Amene. Pe ona iei o le tua iei iei. Pe ngā fui o ngā iei le tua whatasi ma. Oi, mai tātou uma, i le tu una fua ina i tātou i le tu. Ma malosi mo le tātou a inga le tai au le ne. I e tu mau, ma i e wha maoni, ma tātou wami o tonu, paia le tātou wami o tonu, tusa marwala au, wa wala wina ai tātou e le tuba. Ngalo e ngā wata tofi eiro soi fu. Ma le fina ngalo le tua o wala wina ia, ine o tātou ngānu nui, e ati ia e le malo le tu. Aleluia. Ia, manatu sa moa o le, wha iwana le tātou mta opu tai au le nei, ia hanga le fo ile tu ia oi le fa malosi ya ma le tata no atu fo i ma le tu fa atu era le fiongo pa ia le tu ia tato fata o ino lo tato bala wina bene one e manatu se bala wina ke le bene ma ku nga wisika ka se lo nga wisi me ke le na lue anga ia bene na lue se me ole ase me o bato le tu pe la titi pe fata o ase me o ba ku ia ki ku ia lo fa maonga mai e talia e nga lue nga e ngā lue mai le tu e lo bala wingi si me kikinga. A wā kako wha maui me kiki. Ia, kako kofi kako e le kua, kako ke pule ni me se kele mangi mea mkaukia. A hao na tātou whata waina, no tātou wala wina, mai o tātou whaia le ami o tonu o le tu. E tusa ma le tō whinga o watu tofi e tātou. Ia whamaruia le tua i lau whafua. Anga sa mua nita hao, a me se fo e la ingo ke risom lau ke risianu so stafo le lau langi. Tau i rei manu te le ina le nei aso. Wana fuafuanga e me se foi o la singa. E e pea le anga lei fatasi le tua ma oi. Ia e poi le anga le lei o le tua fuafuanga uma. Ia e me se lava o le tātou savalinga o le tātou iai. Ia taula pea lau ba ai le tua. Pea le upo le tua le na ave ia Yeremia. E wha uma ato e le tātou me tā upu me le fiafili ne. Tā upu le whai upu le e valu. Amene. Pa pea mai le tua Yeremia. Aua e te fefe ia te latu. A wā o te ia te oi, e la vea ia te oi, ua feta lai mai ai, Jehova. Amen. Lea fō koe wha maalo se fōi lea kua i, a lea fō te whai mai lea tua e whai po sumara iwa, wha umato e loa mana tātou tusi le tai aure ni, whai mai. La tau te le si i mai le taua ia te oi. Amen. La tau te si i mai le taua ia te oi. Ai la tau te le manu malo ia te oi. A wā o au, o te ia te oi, e la vea ia te oi, ua feta lai mai ai i o. Ia tau i ne whamuia tele le tua i ne, tātou a inga neta ia, anga le lei le tua, e so soani ina fo i o tātou loto mo tātou longon, e haru lava le so soani mai o le anga i o le tua. Ia tamā, umal mātou mta upu neta iau, talo i tuli au loa ina i mātou i lo wanga le lei moro fi le mu, u fo i nei, se ina lo wanga pa ia mai lunga ia te i mātou, e nā fo i o mātou mala au le li ia ia te oi, ia anga le lei, so soni mai e tusa mo mātou wala wina, ma oi lava le tu e te fio mai e wha ato toa e mātou tangata wale atoa. Pa manuia la watunu, manuia le tino keriso, ma e o whaafonga mai le rei tai au, manuia le tua i lau ona ia Pastor Mike mo le whafo ino na mātou porokalami, si atu le bi inga ia te oi nā tia le whatau wa aru tangata, ai au na whafo i atu mea umai lau fio, ono lo suafa Yesu. Amene. Amene.
Ia, sa mo le tātou porokalame nā, toi tutu tau mai le vai aso, anga fua nei le aso lua le vai aso anga fua nei. Ia, le nei taimi, ia tō wha soi fua ina, manuia naso. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.